tamata, sega ni nomu leqa. Nomu leqa mo enjoytaka na presence ni Kalou. Kemuni sa vakarautaka na noqu tepeli e matadra na kequ meca. Hallelujah. Emeni. Ya na vuna au dau kaya kina vakalevu na, when you are in the second Adam. Second Adam. When you are in the second Adam, iko sa sega ni waritaka na curse ka lako vei cei? First Adam. Kana mai na buno ni yadremu. Au na cudruma na qele ena vukumu. Ko na dau kune rarawa vakalevu. That's a curse to Adam, the Garden of Eden. Sa qai mai restore-taka o koya the things that the first Adam lost. The Adam. Ka ga mo cakava, tukuna o koya, vakasaqara na matanitu ni Kalou kei na nona, ena qai soli na cava? Na cava? Veika kece ga oqo. Kua ni ko lomaocaoca qai kaya, a cava keitou kania? A cava keitou gunuva? A cava keitou vakaisulu kina? Qori na first Adam, baleta nona talaidredre. O Jisu sa qai mai kaya, qori na nodra ivalavala na tamata tawa lotu. Qori na nodra ivalavala na kai veivanua eso. Those are the characteristic of the Gentiles. They worry and they confess what to eat, what to drink, what to wear, where to stay. But for you, cava? Seek ye first the kingdom of God. Sa dua ka, o talatala e kana loto. Kana loto ga niu sa tu vei karua ni Atama. Noqu itavi ga, noqu itavi ga na vakasaqara na matanitu ni Kalou. Qara na matanitu ni Kalou. Mo yalovinaka, dau veivosoti, qarava tiko na itavi, ka sa kaciva na noqu bula, masumasu, au lolo, vukei ira na dravudravua. That is the kingdom of God. Kauwaitaki ira na mate, kauwaitaki ira na leqa, kauwaitaki ira na malumalumu, kauwaitaki ira na luveniyali, veisiko vei ira tiko. Praise the Lord. Sa vinaka na Turaga, e? Sa toro rawa? Rauti keda na yakavi ni siga nikua. Amen. Sureti keda na vanua ga qo, dabe toka kina, duri vata kei au. Ena kauta tale ga mai e dua na blue uniform, e seated kina o Toka Duadua, na si Toka Duadua family. Blue long sleeve for the shirt and the yellow tie for our mission team. O na kerea me na kauta tale ga mai. Au sureti iko tale ga na siga vinaka nikua. De so na gauna mo sega ni vakatara me nomu ivakatawa na Kalou. Kawa cake mai. Ira sandara mo. Tukuna, Turaga, kemuni na noqu ivakatawa. Ni nomu ivakatawa na Kalou. Ka dredre, veivuke. Ka sa mai lala, veivuke. Tavutu kei na tao, nomu Kalou ena veivuke. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise your mighty name, Lord. Praise your mighty name. We glorify your name. Tiko beka nikua, ko lotu tiko. Cakacaka vakaivakatawa, cakacaka ena kaulotu, cakacaka ena veisiko. So na gauna o vakila ni vaka e drakidrakita na toso. Vakatara nikua, Lord, you are my shepherd. Kemuni na noqu ivakatawa, kemuni na vakatawani au. Lesoni nikua me noqu taucoko. Hallelujah. Thank you, Jesus. Masu. Masu vinakataka na Kalou, Turaga, kemuni na ivakatawa. Confess taka nikua ni nomu ivakatawa na Kalou. Kua tale ni masu ira, nomu itavi ga, confess, Turaga. Kemuni na noqu ivakatawa. Kemuni sega ni sosovu se moce. Sa rauti kemuni ga mo ni vakatawani au. Au dau talaidredre, rauti kemuni mo ni vakatawani au. Au sega ni dau marorogo, rauti kemuni mo ni vakatawani au. Levu na gauna au kauta voli ga na lomaqu, sa rauta ga mo ni noqu ivakatawa. Haleluya. Haleluya. Thank you, Jesus. We praise your mighty name, Lord. Vakarau vei keda na masu. Kena iotioti vei keda. Mai na wekaqu. Noda ivakatawa na Kalou. Veiliutaki, veituberi, veimaroroi, veivakatavulici. Nona veiqaravi. Jiova na neimami Kalou, sa masulaka na nodra bula o ira na nomuni tamata era duri nikua. Vinaka vakalevu Turaga, keimami mai duavata ni keimami kaya vata, kemuni na neimami ivakatawa. Kemuni na ivakatawa vinaka duadua. Sega ni sosovu se moce, sega mada ga ni vuturi se dua na iyaloyalo ni veivukiyaki e tu vei kemuni. Keimami sa matalau nikua ni keimami raica tiko na lesoni. Neimami ivakatawa na Kalou ena siga vinaka nikua. Keimami sa vakamalo. Keimami sa vakaaleluya. Keimami sa vakavinavinaka. Vinaka vakalevu nomuni vosota tu mai na neimami bula. Druka, talaidredre, yalo kaukauwa, vuki tani. Keimami sa vakavinavinaka ena bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni dau rogoca tu na neimami qaqa ni masu, na tagi ni mataniyalo i keimami. Ni o kemuni na ivakatawa vinaka. Sa masulaka na nodra bula na italatala, talatala qase. Ko ira sa soli bula vei kemuni. Turaga, ni qai bless-taka na nodra bula ena siga vinaka nikua. Qai bless-taka na nodra bula. Turaga, me duatani na bogi ni siga nidai na nodra lako yani. Me ra kila ni o kemuni sa voleka sara ka yawa na isulu keimami tokara. Vinaka vakalevu Turaga na yalayala ra mai yalayala vou kina. Vakavinakataki na bula ni veiqaravi, bula vakaitalatala. Nodra qaravi na vavakoso na. O ira na sipi era muri tu, era vakarorogo tu. Vinaka vakalevu Turaga na bogi ni siga nidai. Sa masulaki tale ga e dua na kateni tu qo Turaga, nodra isulu na mission. Kaulotu. Turaga, e dua na matavuvale, Mister Toka Duadua and the family. Era mai solia tu na nodra iyau me nodra isulu na cauravou era dau kaulotu ena loma ni soqosoqo lotu. Sa masulaka Turaga, vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na nodra nanumi tu na cauravou. Levu vei ira sega tu na kedra kei na medra. Levu vei ira lako mai na veimatavuvale yavalati tu na bula. Levu vei ira na tamadra ga kei tinadra sega mada ga ni lotu. Ia Turaga, qai tarai na nodratou bula na veitamani qo me ratou mai teitei. Au sa masu na vakavinavinaka noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Ni qai veisotavi. O, vua i 30, vua i 60, vua i 100 eso. Draki ni bula ni teiteivaki ena bogi ni siga nikua. Turaga, me levu na nodratou ilavo, levu na nodratou iyau. Me tubu na bisinisi ni culacula. Dokai rokovi kina na yacamuni. Keimami cuva ka masu. Yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Vakacobocobo vakalevu sara vua na Kalou. Dua ga na reminder na bogi nikua, na masu. Sa tekivu tiko, sa ratou tekivu mai na headquarters, mai na 6 ki na 9. Haleluya. Kerea meda lako yani kina vakalelevu. Emeni. Ena gauna sa lokuci vei keda. Noda matanitu sa gadreva na New Methodist. Na veimasulaki. Ko lako mada ga lai 15 na miniti se lai 1 na aua sa volevu. Emeni. O ratou na RCs kei ratou na italatala qase. Au kila ratou sa vidavida tiko vei keda. Ni wase tiko ga vava, o Suva ga, o Nabua, ko na Nasinu, vata kei Nakasi. Keitou yasana qo. O ratou yasana dua sa tu tale ga na nodratou ituvatuva. Sa roll tale ga mai Lautoka vata kei Nadi. Emeni. Sa roll tale ga mai Vanua Levu. Baleta au vakabauta na Kalou e kaciva sara ga na isoqosoqo lotu qo meda veivuke ena kena cicivaki na noda vanua. Emeni. Noda vanua sa gadreva ga na tamata lotu dina. Sega ni dua vei keda taucoko, wili kina ko vosa tiko qo. But when we go and humble ourselves, just stand beside a tavola tree or maybe a jilo tree at foreshore. It carries a lot of weight. Emeni. Emeni. Dua vei keda na italitali sere na siga vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Lululu mada vei le lima tu qori e sa tukuna ga. Oti na sa bula na vakavinavinaka i ke, qai lai bula tale na masu mai kea. He's a miracle working God. He's a miracle working God. He's a miracle, he's a miracle working God. He's a miracle working God. He's a miracle working God. He's a miracle. E dua na ka iko veitai vaka na yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Nomu marau, nomu rogoca na itukutuku vakalomalagi. Vakavinavinakataka mada ga kina na Turaga ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Io. Sa dina. Haleluya. Vakadua tale mada, vakadua. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni vaqo na kena irairai ni ko ni sega ni guilecava na neimami bula. Ena revelation ko ni taleva kina na neimami bula. Ena veisiga, ena veisiga. Nomuni kauwaitaka na neimami bula me na lako tani mai na ca, me na donumaka sa i koya na bula ka tawamudu. Keimami vakavinavinakataka na yakavi ni siga vinaka edaidai. Neimami vuli na veiliutaki na neimami Kalou. Sega ni yali kina Turaga na nomuni vakayaloqaqataki keimami ki na dua na bula e se bera tiko mai na neimami Turaga. Keimami vakavinavinakataka na kena ilumu keimami sa ciqoma na yakavi ni siga vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nona bula na nomuni tamata, na bula ni matavuvale na neimami Kalou. Keimami sa rokova ga na neimami Turaga na veika o ni cakava na neimami Kalou. Me vaqo na kena irairai ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na revelation. Vinaka vakalevu na message of the hour. Keimami sa vakavinavinaka na neimami Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodatou bula vakamatavuvale. Keimami sa masu ga na neimami Turaga ni ko ni na sotava na veika kece ga eratou gagadre, eratou vakanananu kina ena yakavi bogi ni siga vinaka nikua. Nodra bula na luvemuni, ko ni kacivi ira. Ko ira tiko ya na SMS, vaka tale ga kina ko ira vakarorogo mai ena yasana e 14 ni neimami vanua. Au sa masulaka na nodra bula ena bogi ni siga vinaka nikua. Ni o kemuni ko Imanueli, ko ni sa tiko vata kei keimami. O kemuni ko Jiova Sama, ko ni sa tiko ena veiyasana kece ga. Keimami sa masu na neimami Kalou. Keimami doudou me keimami vakatusa na yacamuni. Baleta ni keimami kila ni ko ni sa tiko vata kei keimami ena bogi ni siga vinaka edaidai. Sa vakarau me keimami na vakasuka na loma ni vanua oqo. Ena tu tale ga na cauravou na toro tu na veleti ni soli. Au sa masu na noqu Turaga ni qai bless-taka na veika era kauta mai na luvemuni me ra mai teivaka ena loma ni bai qo na neimami Turaga. Turaga, na nomuni vosa ni kaya, dou na soli, na soli vei kemudou. Na ivakarau vinaka ena tabaki sobu, ena vuabale ga ni na soli na tamata ki na lomasaramudou. Vinaka vakalevu na siga nikua. Vinaka vakalevu na isolisoli. Vinaka vakalevu na loma ni koronivuli vinaka oqo na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na sine teivaka na koronivuli. Me dolava tiko na neimami Turaga. Me lutu tiko i ke na nomuni vosa na neimami Kalou. Ka keimami vakabauta na vosa ni kaya vei Aisea, ena sega ni tale wale, ena vakayacori mada ga me vaka sa talai kina. Neimami bula na duri na yakavi ni siga edaidai. Vakarau me keimami na suka na neimami Turaga. Me keimami suka ena kaukauwa. Me keimami suka ena qaqa. Me keimami suka ena vakacegu. Ni ko ni sa suka vata kei keimami ena siga vinaka nikua na neimami Kalou. Turaga, oqo na neimami masu sa mai cabo ena vakabauta kei na vakanuinui. Ena dua bulu ga na yaca mana, e sau ka qaqa. Sa i koya na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. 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 Keimami sa qai kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na veituberi kei na vakacegu ni Kalou levu na Yalo Tabu, me sa neimami ena bogi nikua, neimami ena siga ni mataka, kei na vo ni neimami bula na Kalou ko ni kila sa vo. Io, me sa kakua sara ga ni mudu. Emeni. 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 Dua ga na dua. Rua, tolu. Holy Spirit, we thank you. Jesus is Lord. To God be the glory forever and ever. Amen. Qai lululu ga vei koya dua e sema mai, mai sema tau, bless tiko ena yakavi ni siga edaidai. May God bless us all in Jesus' name.